Este mango es increíble. ¿Quién necesita cazar cuando puedes comer algo tan delicioso? Ya no más caza. Desde hoy, solo frutas y vegetales para mí. Escuchen amigos, una dieta de frutas y vegetales puede cambiarnos la vida. Es deliciosa y llena de energía. Bienvenidos al primer picnic vegano de la selva. Frutas frescas y batidos de coco para todos. ¿Vieron? Les dije que los batidos de coco eran lo mejor. ¿Qué les parece? Miren lo felices que estamos todos. Comer frutas y verduras nos une de una forma increíble.